Hello, hi guys, so once again welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase. Aru moi aji bhal homoi, bhal din aru log kuri na aise. To aji tu moi laga sobji bagan tu kheti te bishi ekta jungle khan ula ase. To etu sapha kuribole ahi na ase. To apni khan ke bi moi dikhai dibo aru bhal para sabi aru comments kuri dibi. To moi mircha ghas khan kali porsong laga te moi bishi ekta taratari kuri na apni khan ke bhal para dikhabo para nai. To aji to moi aste para dikhai dibo aru apni khan bi comment section te koi dibi. To thik ase, bishi deri na kuri apni khan ke moi dikhai dibo. Guys, yate ase mircha ghas, to kunba paki na ase, kunba paka nai. Aru yate tita guti etu ase, alag jat ase de, etu tita guti boga jat tu ase. Aru yate etu yellow jat na ni ase de, aru ephale bi ase, yate bi ase mircha na. Ase, eman bhal. Aru yate tita guti etu ase green jat tu. To maiki tu sapha kuri ase etu jabra khan. To yate bi ase de mircha ghas. Eman sundor na. Etu bi dangor nohoi, etu ase main tu. Green na. O, tate begun ase. Yate bi ghas tu yate bi khata ase, hoile eman ula na ase. To guys, yate bi sabi. Ghas eman khata te eman bhal para ula na ase de. Aru etu bi sabi to. Eman sundor na. Aru yate begun ghas ase. Aru ephale khan sob etu khan te sapha kuri ase. Aru sabi, enika ase de, guys. To, aru yate phale ase sati laga tu. Tai khan kata shuru hoise. Yate begun ghas ase, begun sabi. Eman sundor ase de. Ase to. Ase na. Mircha. Mircha ase, mircha. Solid ase de, mircha bi. Yate bi ula na ase de, guys. Hoile kunba tu kiba hua ase. Phale bi na, enika ase. Enika na. Soto ase. Mircha tu soto ase, hoile bi enika ase. Sabi, guys. Yate bi ase, eman sundor mircha sabi. Etu khan ase toh, guys. Ki hoise najane, kunba tu ghas te para bi na. Enika sabi. Enika bi biya hua ase, hoile bi ki hoise najane, kobo napare. Taila bimar tu ki ase na. Yate bi begun ase sabi. To friends, to maiki duijon etu line te para niche phale para enika kurina ephale tak sapha kurina ani loise moijon. To yate bi sabi na, yate bishi bhal bhal ase de, tita guti ghas khan na, guti khan, aru etu, aru yate, aru sabi puka na, main tu, etu sabi, etu puka na, etu para biya ase de, guys. Etu enika kurina, enika murai dibo lage. Tetya aru apni khan ke beans bi dikhai dibo de, beans na. To guys, etu ase beans, taila ghas jaga jaga te main bhal tu ula nai, hoile bi khabo karne tu ulai na ase. Yate bi ekta, aru yate bi na, yate, aru yate, aru guys, yate etu khan te bi ase, kunba soto, kunba khabole time hoise, ephale bi. To guys, yate khan te bi sabi, yate khan te bi ase. Aru guys, etu la jat tu na, pura biya, pura biya hoi jaise ho. Etu ki kobo, taila rusi khan muri na na. Etu grandma para, ama la ama para, grandma para bijan disile lagabole. To disile hoile bi sob muri jaise, ekta bi bhal ula nai. Ki koi dibo? To sabi na, enika sabi, enika biya hoi jaise to. Bishi loss hoise de, etu la to. Ki kobo na? To ephale niche para enika kurina mircha laga bagan phale para enika kurina utha to ephale sob hoise. Aru ekta jaga te kuribo baki ase. Etu jaga aru kuribo. To friends, to olop aram kuri lobo, dukh bi pa ase. Olop aram kuribo, aru apni khan ke kiba ekta dikhai dibo de. Guys, eman sundor na ghas te para paki jai na khotom. Mane bijan karne hoi jabo etu. Eman sundor ase sabi na. To friends, sabi, moi adha philai dise, to adha tu bhal ase, to sob philabole tu morom ase na, to eman dukh para laga na ulala ase, to etu tu ghor te paka na khabole loi jabo. Adha tu hoile bi khabole bishi bhal hobo, aru murgi mongso nohole busi mongso tu bishi tasty ase. Friends, to olop rest kura time te sati taijon ki kuri ase, taijon kinika kuri ase sai sabo. Taijon laga te berai jai sabo. Aru eman bhal guti ekta dikhai dibo de. Guys, sabi to moi la neighbors la kheti laga guti eman bhal na. Etu guti ki koi, moikhan kotha para kya hi koi, apni khan kotha te comments kuri dibi. Friends, sabi, sati tu dhan kati ase, eman interest para, trap, trap kurina ki laga huni ase. Oh, Liangmai laga gospel huni na dhan kati ase sai. Enika ase de. Kinika, bhal na? Bhal ase, bhal ase. Dhan kinika ase? Bhal ase. Bhal ase? To friends, to moi aru wapas moi la kheti phale ja ase. Oh, sai na. Dhan bhitor te birai shibole bishi khujuli hobo. Manu khan tu kati ase, manu khan kata bi moi zoom kuri dibo de, dusra khan kata bi. To sabi guys, so niche te na, moi olop zoom kuri dibo. To sabi, niche te bi manu khan kati ase tu madam. Paka khan kati ase. To friends, etia moikhan sapa kuri loise, etu niche la compound khan sob sapa kuri loise. Kuri na etia olop rest kuribo, rest kuri na bhat khabo, bhat khabole ase. To etia maiki duijon maiki chutney banabole kiba losun pata sapa kuri ase. To moi olop aram kuri ase. Hat bi sabi eman moila hoise, so sapa kuri la na. Etu ase losun pata, yate ase tomato, mircha, etu khan halibo, enika kurina banabo, enika kurina bhat khabo. Aru yate ase mochor nakamribo karne dunga kuri ase jui. To etia dhulai na sapa kuri na khatam hoise. Khali etia banai lobo, bana piche te khabole shuru kuribo. To friends, etu ase sabji ghor para banana ana la ase, aru etu bhat, etu chutney, aru etu maiki laga bhat. To etu khabole ase. To bishi deri nakurina shuru kuribo, bhat khabo, aru kam bi kuribole ase. To shuru kuribo, khabo, to sabji age lagai lobo. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. To etia bhat khana bi rest bi kuri loise. Etia tu aru olop kam kuribole ase. Etu kam kuribo, enika kurina aru move kuribo. To sai thakibi. To etia tu dusra olop upor side phale sapa kuribole la ase. Guys, yate ase lai pata la bijon moi philai na rakhisile. Iman ula ase. To etu kali portion dangor hoise koile moi alag alag jate aru rupai dibo. To sabi iman jaga te iman bhal bhal. Friends, etu la line te sapa kuribole bishi hoina ase. Etu line te para enika sapa kurina olop upor tak jabo duijon laga tu. Tate upor tak te ase. To etu la jaga khan olop sapa kuri dibo. Piche te lai pata dangor hoise koile lagabo karne. To ephale bi enika ase, enika ase. To yate tak ase duijon laga boundary tu. Etu pathor te para enika kurina ephale niche enika boundary ase. Ephale side te dusra laga. To ephale enika ase. To etu khan olop sapa kuri lobo. Bishi deri bi nalagibo etia na. Etu sapa kuribole. Aru yate ekta puka ase sabi. Etu puka tu na bia ase oh. Sobse bia ase puka, kot jaise oh. Kote jaise? Puka kote jaise? Puka yate ase. Mari dibo. Etu ke enika kurle hoise toh. Morai dibo lage na puka ke toh. Tetya saman bi bhal ulabo. Puka para khai dile toh nohobo na. To etu ase, to etu age sapa kuri lobo. Etu piche te aru log kuribo de. To sabi view, etu la view na. Bishi bhal ase. Etu la view bi sundor ase. Take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily spreading like a rare disease, but I won't let it get to me. I don't need your therapy. Hello friends, to moi yate lai pata bijon philaise. To etu bijon ula piche te etu khan moi aru instant kuri na aru rupabo. To etia tu kinika hobo taila result tu kali porsu janibo. Aru etu tinta, etu hoile charta, etu he bachise. Sob mur. To guys, etu iman ase, etu sa laga. Sob bia hoi jana. To etu charta te ekta dangor, ekta soto. Enia kurina moi la cousin, moi la grandma ke dibo. To apai ke loi jana dibo Jalukie te. To friends, aji tu bisi ekta dukh paise. Etu jungle sapha kurina hat bi sai lobole nai, dula na bi napare. To aji laga vlog te moi enia kheti sobji laga bagan sapha kuribole aha te apni khan ke ki bhal lagise, ki bia lagise, apni khan comment section te koi dibi. Aru next video, next content te aru enika log kuri thakibo. To aru bisi ekta dangor kam ekta aru log kuribo. To dhan kata time te apni khan morom pra aru watch kuri dibi, support dibi. To etu din te to moi bhabna kuri sabo, duijon tinjon ke mili na pat khotom kuri na kati na khotom kuri dibo enika bhabna ase. To kinika hobo etu to kobo napare, hoile bi program kuribo. To bhal din enia log kuribo karne aru apni khan bi pratna kuri thakibi, pratna te aru Isor morom pra enika bhal din bhal homoi enia log kuri na etu sobji kheti khan, sobji ghas hoile bi, ki hoile bi, kunba tu bia hoise hoile bi, kunba bisi bhag tu enika khabole bi pai ase. To Isor ke bisi thanks ase. To thik ase, dusra din te, dusra vlog te aru log kuri thakibo. To apni khan bi notun manu ase koile like kuri dibi, share kuri dibi, aru subscribe kuri dibi, aru enika apni khan ke notification bell icon ahi thakibo karne. To next video, next content te log kuri thakibo. To thank you, tata, bye bye, Jai Hind, Vande Mataram. जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब, ना बचा किसी का खौफ अब। शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी, के सामने टिकेगा कौन?